Nagpabutyag sang kaluoy si Senator Judge Raffy Tulfo kay former Office of the Vice President, Special Disbursing Officer Gina Acosta. Sunod sa senador, nagapati siya nga hindi kurap o kung wala bisan 5 nga ginkawat si Acosta sa confidential funds ni Vice President Sara Duterte. May kaangtanan ini sa pagpadayon sang impeachment trial ni Duterte. Subong nga adlaw Agosto 24 kung sa diin si Acosta ang nagserbe bilang hostile witness sang prosekusyon. Pahayag ni Tulfo ang anay Special Disbursing Officer ang nagasalo sang mga palamangkutanon kag posible pa nga maaresto bisan pa ang iban pa nga mga opisyal kag individual ang nakabinipisyo sa nasambit nga fund. You know what, Madam, seriously from my heart, naawa ako sa iyo. Naawa ako sa iyo kasi I believe in my heart hindi ka kurap ni Singkong Duling, wala kang ginalaw doon sa confidential funds na daan-daan milyon and bilyones. Ang masakit nito, yung mga taong nakinabang doon, binulsa yung ilang halaga sa perang yon or totally binulsa mga perang yon. Pangising-ising ngayon habang ikaw dito ginigil ka, pinagpapawisan ka, kawawa ang dating mo at baka makulong ka pa. My heart goes to you. Maraming salamat.